Gdje ste i volan Kemo, Dino je? Nisi ti, Gdje sam matere mi tvoje? ti gdje si, al ti gdje si. Ma evo mene vamba po Italiji, nego... Kako si ti? Ne pitaj me o životu moj, ne pitaj me o prošlosti mojoj. Dobro, hajde kako hoćeš. Ja te nazvao da te pitam, hoćeš li doći na svadbu 22. augusta? Tek ti je 16 godina, tek. Šta ima veze je bolan? Rana ti je dušo moja, ima vremena. Pusti to, nego hoćemo li se mi napit? Hoćemo druže, život nas zove. Super, eto, onda oda ja sada, čujemo se. Oh,